Kindig-kindig ka na eh. Aga! Aga! Picturean! Picturean niyo dito rin eh. Kindig-kindig. Ah, hindi ka tao. Diri ka, diri ka. Lalab. Wali na. Lalab. Ay, naku! Natatawsan ka lahat! Kinding-kinding. Kinding-kinding. Paborito ng buong bayan. Kinding-kinding. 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 Paborito ng buong bayan. Ang guli! Ang guli! Kinding-kinding. Wow! Ang guli! Kinding-kinding. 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 Paborito ng buong bayan. Wow! Diba? Tubang-tubang. Tubang! Ulit! Kinding-kinding. Kinding. Oh, wow! Ano naman? Split ah. Ang ganda sa lang. Wow! Sige na, dayon. Ang tunay na lalaki talay. Tunay na lalaki. Ilong with ilong. Then, ito na tunay na lalaki. Tunay na lalaki. Ilong kapit. Papang lolo. Ang tunay na lalaki. Ilong with What is your name? What is your name? My name is Tanya Aponay of Yolo. How old are you now? 2. What is your name, Gani? What is your name, your mother? Is Tanya Aponay of Yolo. Oh, yes! Champion si Tanya! Banatas mo, kuya. Kindig na. Paswa, kuya. Oh, pagkahanda ka. Buwas. Kinding-kinding. Kinding-kinding. Paborito ng buong Lagi bayan. dyan. Kinding-kinding. Kinding-kinding. Oh! Amak na na. Kinding-kinding. Wah! Kinding-kinding. Ang ulit. Tumayo, lo, sumungaw. Paborito ng buong bayan. 1,000 pesos. Bigay kami kwarta. Kendeng. Oh, langga-langga na namon niya. Bata, langga-langga na. Oh. Hala. Pa-picture na lang. Oh, go split po. Wow. Hindi, ang gwapo na si Sanjo. Pa-picture na sana. Oh, sige. Laman ka ta. Ah, meron ka? Oo. Oh, sige ah. Ano kaya? Picture na. Malapas ko, kuya to. Kuya. Oo, boss ah. Nahanda ka, boss. Ang balatan ni Subong. Ang balatan ni Subong. Boss lang, ay way pa ko kwarta. Joke lang. Ate, sige ah. Cute pa kita tapos ba yan? Ha? Basaw, tasayang. Ha? Kendeng. Grabe yung bato. Ng buong mundo, kendeng. Billie Jean, stop my love. Billie Jean, show you I can love you. Ano ba nga? Grabe yung bata oh. Kendeng, paborito ng buong mundo. Kendeng, ang pahaba ng Kaya, tundot siya. Ay,